Баккхийнаш амин чекхбевлла, дукха бац. Делахь жима и баккхийчийн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш хӀуманаш лийраш, и хазам хетара суна бакъдерг бакъ хила деза. Кер-мар, кукал дуллий шен бер ду-кх. Волавелла иштта хьайогӀуш жима зуда, иштта дӀа а йирзина, жима букъ поворачивать дина, жима осадке яхча. ХӀунда айса лелийнарг суна хаа ма хаьий. И суна сан нанас иштта хьехара чӀогӀа аккуратно. И гӀиллакхаш. А иза дича, воккханиг хьо вогӀу аьлча, оьду аьлча, Ӏуьйранна цхьа зимал хьала а гӀеттина декъа тӀехь, зимануй, горгум хӀума, хӀума, хӀума дича, тема дича, 12 сахьт, 3 далаца йижна ца Ӏаш, массарна а ма лаьа вижина Ӏе. Лулахош цхьанний церг хьежош, бӀаьрг хьежош, оцунна хӀара хилахьара, оцунна и хилахьара бохуш хила везаш вац. КӀеда-мерза хила везаш ву, хьо везуьйтуш хила везаш ву. Сан йишица ПетӀамат яра, иштта тхуна тхан девежаш шайн деш хиларе терра, онанаш тӀера техкина яра, хӀинца дас-нанас туьйлий цӀе ахь тиллинчух ца беша уьш хӀинца. Цара шаьш туьйлу хӀинца цӀе. Ткъа суна-м эхь хета, со оцу агӀор, хӀокху агӀор дӀайоьлла, со къена ма яй. ТӀаккха царна шаьш тилла, шаьш тиллинарг бай цӀа ца хета, Диани, Риани, хӀун яри, Мерседес бохуш иштта. ТӀаккха и цӀераш ца тахкара. ТӀаккха юха со дуьххьара школе хезира кхо де даьлла нускал. Учитель вара сан цӀийнда, цуьнга институт яккхий дезаш яра со, институте поступать дан дезаш яра со. ТӀаккха 10 класс яьккхина яхьаш, ворхӀазза ван а веана, эцчунниг, сан ма-дешича, баккхийчара дина загӀу дара хӀара сайниг. ТӀаккха юха со юьртара коренной центрера ю со. ТӀаккха юха соьга элира, балхе гӀур ю, дера ахь аьлларг дийр ду, элира ас, мама. Мамам ца алара ас, баба алара ас. Баба алара ас, мамам бен гӀазкхийн цӀераш иштта папи, баби и хӀумаш ца дийцара. Нохчийн цӀераш яра, кхин хӀинца папи, мами, деди, бен иштта и хӀумаш олу. ЦӀехь хӀокху квадрат тӀехь, хӀоккхул квадрат бен яц хӀума сан хӀинца хӀоккхул. Оцу квадрат тӀехь бежнаш лелош. Уьш оза а узуш. Куьйгаш цхьа руками вот. Ерриг мозоль ю хьуна. ХӀинца 20 шо. Сан цӀийнда инвалид лелийна хьуна ас, эпилепси, вай военных действий дуьххьара бомбить дечу хенахь, дӀайолаелла йолу. Валлахь. ТӀаккха и лелош, и къена марна лелош, и даьхни лелош, и бежнаш лелош, и лелош, и бераш лелош, болх беш, вай леллахь. Я одна. Дала суна хьуьнар деллера. Могуш а лелийра. Ну, бакъдерг бакъдеш чу туьйсуш яцара со. Голод иштта, холод держать далора соьга. Даима сайн мацалла лалора-кх соьга. ХӀунда сайн карахь яра сан яаг-мерг, айса динарг, ца динарг, шадерг сан сай дара сан. ТӀаккха нанна коча хиъна Ӏаш яцара, цуьнга гӀуллакх де бохуш. ЦӀийнда ас урокаш массо а, задани массо а аса а деш. Эпилепси хала школе вахара, хьавара цуьнан, институт яккхийтар массо а ас йина ду. ХӀунда аьлча цуьнан хьалхара массо а запись ас йина ма яй. ТӀаккха хало ма лайна, бакъдерг хало лайна зуда ю хьуна со. Да, къахьегча адам ле аьлла хетий? Къахьегча суна адам ле аьлла ца, ну, хӀинца ленаш лийр бац суна къахьега. Къа ца Ӏуьгуш лийр бу, кхидӀа дийца йиш яц сан. ХӀунда аьлча къа ца Ӏуьгуш лийр бу. Десте ю сан, хилла сан, хӀинца 10 шо дац и елла. Нана хилла сан. Шото, Варандо ядийна ялийна сан дас Казахстанехь. Дуккха бераш хилла сан ненан. Хьаждахь. Иштта охьатаьӀначунна хьалахьош яцара сан нана, лаьтта барара. Со санна иштта яцара иза. Со дехтар ю алара. Да вара сан 120 шарахь ваьхна, шустрий. ТӀаккха юха оцу Казахстане ядийна ялийна десте яра. Сан нанас йиъча бай, цо хьалха йиллича бай. Оцу сан нанас дестечо яа мотт ца Ӏоттара, оццул гӀиллакх долуш яра и шиъ вовшийн, ядийна ялийна ма яра и сан дас. Оццул гӀиллакх дара цуьнгахь. Обниш бохуш, тӀекхийтий дукха езара суна. Со сайн деций, дестечуьнций юьйшуш яра. Хьажахь, 6 шо долчу хенахь сан ялийна йоӀана ядийна. Вайла яллахь. ХӀинца елла дуккха а дац хьуна. Шото, Варандо яра. Дуьнен тӀехь мийрехь хара беллачу нехан оьзчу нехан яра и. ТӀаккха юха оццул гӀиллакх леладора цо сан ненаца. Ойла е. А хӀунда и ядийна ялийна сан дас Казахстанехь уггар хазачу хенахь, уггаре мацалле адамаш копать деш, тоьланаш, и копать де хан хилла-кх иза, и сан дас хьадуьйцуш суна. Иштта хӀара санна йолу меттиг ахка а охкий, иза юкъахь буьртиг карийча, и карийча, дӀакхоьссина картон Казахстанехь. Город Кизляр сан родина ма ю, со цигахь йина ю. Оццул оьзда и дести уьш сайн хилла, хӀинца хьажахь, хӀинца ма лелор дацара, хӀинца тӀеялийна зуда мича еза. ХӀара мила веза, и мила веза, и мила веза, лулахо, гӀуй балийна, хьо сагӀина хӀума ечи, каралис, хӀун яьллаш хевшина Ӏаш бу кхин массо а. СагӀина хӀума эцна ваха йиш яц. И хӀума дан йиш яц, хӀара хӀума дан йиш яц. Лайла охьа а дохкуш, хӀокхахь сом даьлла, со Габаевна даьлла. Хьан вогӀуш воккха дерг эцна Лайла охьадина, цунна хӀума ца хилла, со иштта поворачиваться, оцу беро, и бер суна тӀаьхьа а деана-кх. Уьш бала а ца белла сан. Мацалла а ца белла, гӀора а ца бина, лайлахь иштта ло хилар хьалха, хӀинца иштта лайнаш ца дохку вайна. Иштта лайнаш долчу хенахь эца хуьлийта. И хуьлийта суна гений дац, и хи. Карамиста а оьций, ведарш а оьций, хи тӀе а лелла со. И хи кхоьхьуш, и хи тоуьйтура, ламаз дан, иштта, иштта, иштта ламаз, чу веана стагана, шайна, массо а хӀуманна и хи лелийна. ХӀоккхул яккхийрий мижиргаш, сискал, ерсина яд тӀехь хьолбиш, хьокхамаш, цӀе, хаза латош, дечиг чу кхуьссуш, эца хи чуьра дечиг ладой, иштта, иштта, и лелийна. Гехь дечигаш хьакхаьхна оцу чуьра. ХӀинца-м хьо чу вахча, иштта хьалагӀаьттича, жимниг, сан хенан иштта 60-70 дерш бу сан лулахь, хьалагӀаьттича, уьш оцу телефон дӀалоцу цара, хьажа, иштта олий. ТӀаккха суна сразу хаьа, я должна откинуть свои слова, олий, сайн селнаш хьовзош, со дӀайолало, хьажа. А они не меня послушают, они слушают телефону. И хӀума а дац. Шо кхаьчча, берана телефон, он оран дӀа дуй баийш ю со, эцунна наизусть. Массо а номер, массо а ма, массо а ма, массо а, массо а, массо а. Везан Дела, воккхун Дела ахь. И Дела вицван пурба ма лойла вайна. Дерриг а цуьнгара ду шуна. Вайн мел деш долу дикий массо а ма, Дала цхьа а вон хӀума ца дина хьуна. ХӀа, и Дала, везан Дела, воккхун Дела ахь. Шу массерий шайн даго ма бухху аьтту а бойла. Шайн даго ма бухху, шайн даго ма бухху рицкъанаш, массо а ма хилийтийла шуна. Дала диканиг дойла шуна.